I can't even imagine. OBI anyone would do a bidding on a campaign. I feel like as we're saying we're, oh, some jenfi. As for things about some jenfi, as a small boy, you know, those are, well, I mean, below the belt. I mean, this and common. We need to, you know, stay above oh, yeah, those things. Me penesakra. No. <laughs> I enjoy that. I, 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 youth is good i m enjoying it Bible say ká ọ bọ fún oorun m rántí bi ma san na that money nígbàdì youth is good o yà akọkọra afa o yà metusala afa encourage but this issue <laughs> <laughs> of samiduvi manse yasese matto manse enye isle gon yasese airport health na o de o ti post ni so. ɛyɛ professy no obi professy nu my life nt so i reeive it m smfa menkɔi slegonkoraa beause area na ɔmabɔ no hɔ na mepɛ hnaasi mnisawɛɛnopbifoɔkasfoɔ kaf sɛ minya hɔmentra nyame mane mmerɛm yɛsɛ mewɔ lankr ses nkoansia

and in fact ẹda yà mi pẹ sẹ mi sia mi yẹ hunyadumana ẹ bẹ yẹ five times pictures náà mo sòrò náà mo tẹsán mi si hunya mi koyo náà o bẹ kọ hun tọ because di ẹ dẹnisẹ o nuyasa mi jẹ fi amida yẹ ye mi nya kuranfuọ mi mu ọkọọrọ ní o da o rẹ n fọ ba ti sẹ mi maa mi tó n kusia mi ni mi nye aban yaduma da mi aban juya mi kada mi sign contract da kò jósọọ́ ṣe lè miẹ́ṣọ́ n'ase. pati ejumaa meye pati ejumaa meye ninety nine percent of the things i do for the party i raise money to do with myself. Yes. because in life in life enyẹ fi ayewu wo mo se mebira wo sika na mebira na finance ndc enyẹ yẹn no ni nyẹ o enyẹ o nyami adum ninu humo brewoso it is a favour of God ẹnna he open doors for people and mímẹnyẹ ọmọ a ọmọ gbóhìnyànmọ ọmọ a na ọmọ a in politics. Nyamama yamomo kwa they pretend as if they are poor to deceive the grassroots. Nyamama myamem won say yamame. And me ba mi say macha money bi. Kwaju that God has been gracious and kind to me throughout my life. Na kwaju won ni me na na me wo kae me no na me na vom. David. Na me da nwrem. David. Na me da pepper dan mu. David. Mimi swa obi tinika eh. No no ka da pepper. Obi tinika say o ye na den. Na be shira obi bisa wá nsansan na wo ehyia mi ounya mi yi ɔhri obi ɛdwuma e, e, nso na odi ehyia no de e onya e no no e mi ehyia no na ni we hyia no ɛna obi kra ni nya mi na ɔna obi so nya da yi ɛnyina hɔ kɔjɔ mmiri national service i was not even employed for one week obi i had no story obi i had no experience i was not, i did not even see for a job n kò bisa kofi asante of inshallah fm kwan yɛn na mi na so ma nya mi bie kwan ma mi ma mi ni yẹ ewura kodwa bò nsukkɔ yɛ ɛdwuma ok yẹ mi i was not receiving a pesona from kma or government but ounya miadom wade dom mi ntino ɛne nipa ɛba amakɔ emu ɛbo awo ɛntino mɛ wadɔn fo beberee ɛna mɛ du okumasi na mɛ fa foon na i can call ten people everybody will respond at dia mi se mi pe bia so ɔmo wòbi nko ɔmo de pe ma mi deɛ na ɔman count mi su okumasi mina mi ti ya no since i left kma all these years wati si obiaba abeka sami njɛ nfi abɔ obi apple sami njɛ nfi abɔ obi kuro no.

You know the work I do. Maybe what 24 years in Kumasi? Mr. Sampa in 4 I had a lounge, a restaurant. I was employing over 50 people at the age of 24. When Pp4 people were coming there to eat and to drink at age 24. In the dining years, sir. Missy, yeah, yeah, ten times. Missy Palace of Crime and Missy White House of Crime. Nya was Samoa because me me nja abai nidi Jamaica. Abai me me abai messi di a kyɛnse out to the glory of god wo betumi akɔtena aljazira wo betumi akɔtena bbc npp communicators na wo ni o mo yɛ meeting nran na jo sɛ mo nkɔ káwéé na mo n'a mo yɛ loose mo m rɛ dodo sa mi jɛ nfin no o ha mo dodo mo nkɔ káwéé na o ma frɛ ah. mi aa npp communicators na nka sɛnɛ ebi mo ninyansaa frɛ mi sa a ah, sa mi na awon korofo wei pa waa wo won korofo na ɛbɛ yɛ ewu ah, seyi oh, yɛ yes. oh, kɔ okay. off air a awo mɛ. Me names me will permission to put his name out. Because only party for any. Because only party for we'll be expecting that. When you are Samiji and when you need them, go after him. So he having called Mizasame, we are all young men. we'll be I will tell you his name off air. And if you want, call him, and then you can give the confirmation on air without mentioning his name, just to protect him. I have been at the forefront at my young age of this battle with the MPP, fighting this despotic government.'t break my spirit.. Go to CNN and then go to BBC Se Jazeera. because there is nobody in this country who can say "I'm a thief. There is no such evidence. There can be nobody who says I've defrauded him or i have done anything evil. bade onyame adom ne mowoka no kora no afei na nipa kora yɛhwehwɛ me ɔmayɛ ma dɔeɛ ay meyie ayɛ me kɛseɛ nti wodea no woakyia wobɛwu